Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re, jumpa lagi. Ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar, kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, guys. Tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini. Sebelumnya, saya akan coba tunjukkan ada satu request ya dari DM Instagram ya, dari Muzamil Razak ini. Aduh, ini berita sudah beberapa hari yang lalu mungkin ya, dari Daily Life ya. Oke. AS dan Indonesia umum kerjasama pertahanan di tengah konflik perang. Malaysia kini dikepung. Oke. Breaking news ya, Amerika Syarikat dan Indonesia mengumumkan kerjasama pertahanan menandakan hubungan strategik yang lebih erat. You must be kidding me, Wak. You must be kidding me, Cak. Oh, oke. Ini request sudah mungkin 2 atau 3 hari yang lalu lah, guys ya. Dan tadi ketika saya membuka YouTube ya, tiba-tiba ada video dari ML Studios, guys. Oke. Dan tajuknya adalah US maukan ruang udara Indonesia pula. Oke. Ketika saya membuka sosial media, membuka handphone ya, berita-berita yang kurang menyenangkan yang sekiranya muncul di beranda YouTube, guys ya. Oke lah, kita akan coba untuk melihat bersama-sama bagaimana ulasan dari channel ML Studios ya. US maukan ruang udara Indonesia pula. Kita akan coba nonton bersama-sama, guys ya. Seperti apa videonya, tapi ya seperti biasanya, guys, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Adakah kedaulatan Indonesia dan juga Malaysia sudah dijual? Wow, kasar bunyinya kan? Sebenarnya tempoh hari Pentagon telah pun menekan Indonesia untuk satu perkara yang agak sensitif, iaitu blanket overflight clearance. Sedang kata US nak pas masuk tanpa had ke ruang udara Indonesia, means fly without permission lah. Jadi apa sebenarnya yang berlaku? Sebenarnya Indonesia dan juga US telah sign kerjasama MDCP yang merupakan kerjasama pertahanan paling besar antara Indonesia dengan Amerika Syarikat. Dalam kerjasama ni, US telah pun menawarkan pelbagai jenis kerjasama berkaitan dengan isu ketenteraan seperti modernisasi jet pejuang, teknologi radar, sampailah ke latihan ketenteraan bersama. Tapi dalam politik antarabangsa, mana ada benda yang percuma kan? Itulah. Di sinilah munculnya udang di sebalik batu. Penyet, udang di sebalik batu, penyet akhirnya, guys ya. Penyet udangnya itu. Yang penyet siapa? Ya yang jadi udangnya itu ya. Siapa lagi kalau bukan? Ya, kan pasti paham-paham saja lah, guys ya. Aduh, oke. Udang di sebalik batu. US dalam masa yang sama cuba melobi untuk mendapatkan tiket bebas merentasi udara Indonesia. Sebabnya Indonesia merupakan choke point udara paling kritikal, terutama untuk Amerika Syarikat. Dan seperti yang kita tahu, untuk melintasi sesuatu kawasan udara, sesebuah negara, izin, ya? Kita memerlukan prosedur dan juga permission dari negara yang kita nak lalui tu. So bayangkan kalau US nak hantar jet pejuang ataupun bantuan dari pangkalan mereka, sebagai contoh seperti di Diego Garcia ataupun seperti di Pearl Harbor, yang mana mereka terpaksa melintasi antara timur dan barat. So laluan yang paling pendek dan paling selamat dah tentulah melalui ruang udara Indonesia. So bayangkan setiap kali tentera US nak lalu ruang udara Indonesia, mereka perlu minta keizinan daripada pihak Indonesia, kemudian perlu tunggu pula kelulusan, dan ini akan menyebabkan misi mereka menjadi lambat. So dalam peperangan, speed is everything, dan inilah dilema besar buat Indonesia, sebab mereka terpaksa pilih sama ada nak jaga hubungan dengan kuasa besar seperti US
atau nak jaga maruah kedaulatan negara mereka. Tapi apa-apa pun, setakat sekarang Kementerian Pertahanan Indonesia tetap menegaskan yang mereka tidak membenarkan US untuk melintasi ruang udara mereka. Mereka kata yang itu hanyalah draft dan belum lagi sah secara rasmi. Masih draft ya. Indonesia juga kecoh dengan 2 buah kapal perang milik US yang berlabuh di Pulau Pinang tempoh hari. Walaupun kerajaan dah jelaskan yang itu cuma persinggahan rutin atas dasar logistik, tapi ada mesej yang jelas di sini, iaitu bukti bahawa ASEAN merupakan laluan paling strategik, khususnya Laut Cina Selatan dan juga Selat Melaka. Wah, Selat Melaka nih guys, kuncinya nih guys, ya. Selat Melaka nih. Berarti kesimpulannya, yang direpotkan ini tidak hanya Indonesia saja guys, Malaysia pun juga direpotkan ya. Itu, tapi ini masih draft lah katanya kan. Kita belum tahu pasti seperti apa nanti kehadapannya kan. Oke. Yang mana kedua lautan ini merupakan lautan penting untuk menghubungkan antara timur dengan barat. So, selagi kapal-kapal perang ini mengikut prosedur dan juga mendapat permission dari negara-negara serantau, sebenarnya adalah perkara normal untuk melihat kapal-kapal asing ini keluar masuk dari lautan ini. Jadi secara ringkas ni memang tak ada isu apa pun, sebab ianya hanyalah rutin biasa yang berlaku dekat Selat Melaka. Namun, kita tetap kena tegaskan tentang identiti ASEAN kita. Negara-negara ASEAN, khususnya Malaysia dan juga Indonesia, cukup terkenal dengan prinsip Zopfine yang bertindak sebagai blok berkecuali ataupun negara yang neutral. Jadi, dalam kes Indonesia, cuba bayangkan jika udara Indonesia diberikan kebebasan untuk tentera US melaluinya, maka automatik kredibiliti dan juga identiti berkecuali ASEAN akan mula terhakis. Kita tak lagi dianggap sebagai zon aman, sebaliknya zon yang sudah mula berpihak. Kita tengok saja dekat Timur Tengah, kenapa negara-negara di sana sepertinya tak pernah aman? Sebabnya negara-negara di sana dah jadi pangkalan utama untuk kuasa besar, di mana kedaulatan mereka ibarat dijual, lalu mereka mudah untuk dikambing hitamkan. Dan yang paling tragis, mereka mula terdedah dengan konflik secara tak langsung. Kita boleh lihat macam mana negara-negara teluk yang dianggap sebagai sekutu kepada Amerika Syarikat telah menjadi sasaran drone dan juga misil oleh Iran. Walaupun Iran hanya menyasarkan US military base dekat negara-negara teluk, tapi tetap ada kesan kerana mereka terpaksa menanggung peluru orang lain di tanah mereka sendiri. Itulah. Dan baru-baru ni pun Iran dah umumkan secara rasmi negara yang dianggap sebagai friendly nation boleh merentasi Selat Hormuz dengan selamat, dan Malaysia adalah salah satu negara dalam kategori friendly nation untuk Iran. Dan kenapa kita dapat layanan macam ni? Semuanya adalah hasil diplomasi neutral kita dengan pelbagai negara. Tak kiralah Iran, tak kiralah US, tak kiralah Rusia, China, malah ke Afrika Selatan sekalipun. Semua negara kita kawan, semua negara kita neutral, kecuali Israel lah. Malah hari itu pun Trump ada datang ke Malaysia untuk hubungan kerjasama serantau, sampaikan kerajaan terpaksa menutup laluan-laluan ataupun jalan raya tertentu, dan kita siap menari-nari dengan mereka sekalipun. Tapi jangan kita lupa, kita juga merupakan negara pertama yang berani untuk membatalkan perjanjian timbal balik ART dengan Amerika Syarikat yang melibatkan isu tarif itu. So, ini bukti yang kita kawan, tapi tetap ada batas sempadannya. Itu di Timur Tengah. Dekat ASEAN pun kita ada isu, iaitu berkaitan dengan Laut Cina Selatan, di mana China sekarang makin agresif, manakala negara-negara ASEAN pula makin terhimpit, dan US pula cuba untuk tunjuk hero. Dalam situasi tegang macam ini, Indonesia dan juga Malaysia merupakan benteng terakhir yang masih lagi neutral. Provokasi dia mudah je. Kalau Indonesia membenarkan ruang udaranya digunakan sewenang-wenangnya oleh Amerika Syarikat, anda rasa adakah China akan berdiam diri? Of course tak. China of course akan balas dengan provokasi yang mungkin jauh lebih teruk di kawasan sepadan negara. Jadi basically kita tak nak Nusantara menjadi medan ataupun padang proxy war antara Amerika Syarikat dengan China seperti yang terjadi dekat negara Timur Tengah seperti Qatar, UAE dan juga Arab Saudi. Apa-apa pun kita respect lah dengan Indonesia atas ketegasan mereka untuk menjaga kedaulatan ruang udara negara mereka. Sebab
sejarah dah pun buktikan berkali-kali yang tidak ada kuasa besar yang datang semata-mata untuk selamatkan kita. Tengok saja Jepun yang datang dengan naratif Asia untuk orang Asia, Amerika yang datang ke Timur Tengah dengan alasan untuk modernisasi, China datang ke Indonesia, ke Sri Lanka dengan menawarkan pinjaman yang cukup besar kepada mereka. Dan alhasil apa jadi sekarang? So hakikatnya tidak ada pun kuasa besar yang nak bantu kita suka-suka, melainkan atas kepentingan masing-masing. Ya, itulah dia guys ya. Satu ulasan yang cukup menarik dari ML Studios ya. Jadi ini masih draft, masih wacana guys ya. Jadi iya atau tidaknya nanti kita boleh up to date situasinya, beritanya seperti apa kan. Nah itu. Tapi sesungguhnya agak buat ketar-ketir juga sih guys ya. Itulah. So oke, kita akan coba untuk melihat ya komentar-komentar dari netizen yang budiman. Kadang-kadang netizen ini ada benarnya, ada tak betulnya ya, ada lawaknya juga. Kita coba tonton guys ya. Ada Hadif the Painter. US sebenarnya cuma nak kebenaran lalu ruang udara Indonesia untuk tujuan operasi dan strategi, bukan nak ambil apapun. Ya, oke. Ya semoga begitu Bang ya. Semoga begitu. Jadi dia hanya untuk minta kebenaran lalu ruang udara Indonesia ya untuk tujuan operasional dan strategi mereka ya. Semoga begitu. Semoga tidak ada udang di sebalik batu guys ya, atau ada udang di sebalik rempeyek. Kalian paham tak rempeyek, udang rempeyek? Nah ini enak nih guys kalau yang ini guys. Aduh, lanjut lagi. Antek-antek asing. Nah itu ya, orang-orang yang sudah agak kurang respect kan akhirnya kan pasti tulisannya begitu geng ya, antek-antek asing ya kan. Dulu anti antek-antek asing, sekarang ya seperti itu ya. Aduh, bapak tak tahu malu. Oh, kalau saya malu besar pak. Ya itu. Aduh, dah diberi betis nak akan paha. Jangan lupa pepatah tersebut, sebab tuh kena hati-hati dengan US atau mana-mana negara yang coba mendapatkan konsepsi daripada negara. Nah itu geng ya. Sebab boboh, sebab boboh nak sangat masuk campur, nak tunjuk konon-konon negara dia pun berkuasa besar. Ujung-ujung nanti negara tergadai, dia sendiri lari pergi sembunyi dekat negara lain yang hadap pembantaian itu semua rakyat dia sendiri. Sekarang bolehlah nak cakap besar, nanti dah kena dekat batang hidung baru nak merendah diri minta tolong. Ya itu. Macam mana guys ya? Boleh komen di ruang komentar ya. So kita hanya bisa berdoa yang baik-baik saja guys ya. Semoga tidak ada isu-isu atau something, hal-hal yang kita takutkan ya. Semoga begitu nanti ke hadapannya guys ya. Itu. So kalau menurut kalian ya, seperti apa ya, boleh komen di ruang komentar ya. Tapi jujur ulasan abang ini tadi terbaik sih guys ya. Jadi apapun kita tidak bisa menilai sesuatu ya dari hanya satu sudut ya. Kita tunggu saja nanti up to date-nya seperti apa ya kan. Tapi yang jelas kesimpulannya, semua negara-negara tidak hanya Amerika, Russian, China ya kan, apabila menginginkan kerjasama dengan kita ya pastinya ada udang di sebalik batu guys ya. Itu. Jadi ya itulah guys ya. Tidak hanya Amerika, Russian, China pun juga begitu guys ya. Kalau menurut kawan-kawan macam mana geng? Ya boleh komen di ruang komentar guys ya. Oke ya geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Thank you sudah nonton, dan ya saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, seperti biasanya silahkan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Loncong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you, bye bye.